как человек будет проводить эту деятельность, чем он будет заниматься. Вот от этого зависит его будущая профессия, его судьба, так скажем, да. Аслаз ӧнерез сярысь Виктор Шубин пичи дырысеныз ик тодэ вал, кызьы со малпаз дышетӥсь луыны, озьы ик пӧрмиз. Нош улон сюресэз Ува ёросын вордӥськем, Можга педучилищеез но Глазкар пединститутэз йылпумъям егит воргоронлэн куке но Дэбесэ вуттоз шуыса йыраз но ӧй вал. «Земский учитель» программае пыриськон аре егит дышетӥсь Глазкарысь одӥгаз школаын вить ар ужаз ни вал. Бордаз семьяез, кузпалыз но пичи нылыз. Малпанмы ӧй вал, утчанмы потӥз вал но, вот, а то, что вормом, малпаське вал, а ку жингыртӥзы, веразы, то, что потӥм, то, что вормим, шумпотӥм вал. Но собере малпаськыны кутским, кызьы да мар да, татчы мыном, мар каром. Больше вормымы, со сюлмаськиз вал. Кыдёке ке кошкиськом шуыса сюлмаськиз вал. Но собере всё-таки али нормальный со. Туэ «Земский учитель» программалы луыса шаерысь 14 школаосын кема дыр ӵоже возиськись вакансиосты ворсаны быгатӥзы. Вожвылъяськонэ шаерысьтымы сяна Киров, Коми, Свердловск, Хабаровск улосъёсысь, Башкириысь 70 куриськонъёс вуизы. Быръемын вал трос пуктэм куронъёслы тупась педагогъёс. Условиями были основными: это возраст не старше 55 лет включительно, это наличие квалификации, соответствующей требованиям, это возможность и желание переехать, причём расстояние должно было быть не менее 50 километров от того пункта, где учитель проживает. Быдэс шаерын оглом югдур дышетӥсьёсъя шугъяськытӥсь. Дэбесын гинэ, кылсярысь, химиен, биологиен, математикаен, кунсьӧр но ӟуч кылъёсъя дышетӥсьёс уг тырмо. Эльза Нуриахметова кык ар талэсь азьло пенсие потӥз, шутэтскыса вуттӥз кык толэзь, выльысь уже потыны куризы. Кошкиськод ке, сюлэм кадь бӧрдэ, лыктӥськод ке, нош сюлэм бӧрдэ, мукет адямиос, мукет дышетӥсьёс луэмын ни, мукет пиналъёс. Ну, а котькуд вакытлэн аслаз, шуом, котькуд дырлэн аслаз вакытэз. Шутэтсконо ни дыр. Та вакытэ Дэбесысь школаосын укмыс дышетӥсьёссылы 60–65 арес, кыкезлы 65-лэсь ятыр. Бадӟым люкетэз 40-ысен 50 аресозь. Егитъёс лыкто но ӧжытэн пусъё татын. Соин школаын «Земский учитель» программая выль куриськон дасяло. Возьмало химиен, биологиен дышетӥсьёсты. Федерал ӵектос кык арлы чакламын. Туэ элькунамы 13 вакансиос ворсамын луозы. Программая чаклам коньдон вуэмын ни, вераз Светлана Болотникова. Борис Петров, Лена Слесарева, Юрий Зелененький, «Иворъёс».